Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Êđê dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hlăm klei hdĭp drei mâo knŏng mta klei čuăn ruah, anăn jing mă tŭ klei Aê Diê hơêč hmưi amâodah êbat tui si klei mĭn pô čiăng. Anei jing boh phŭn klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei mâo kŏ: Klei hơêč hmưi amâodah klei tăm pah. Alum kơ diih mđrăm mbĭt ksiêm mĭn Klei Aê Diê Blŭ hlăm Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 11, êlan 26 truh kơ êlan 32. Nĕ anei, hruê anei kâo dưm ti anăp diih klei hơêč hmưi leh anăn klei tăm pah. Klei hơêč hmưi tơdah diih gưt kơ klei mtă Yêhôwa Aê Diê diih kâo brei kơ diih hruê anei, leh anăn klei tăm pah tơdah diih amâo gưt ôh kơ klei mtă Yêhôwa Aê Diê diih, ƀiădah diih weh mơ̆ng êlan kâo mtă kơ diih hruê anei, čiăng tui hlue phung yang mkăn diih amâo tuôm thâo kral ôh. Tơdah Yêhôwa Aê Diê ih atăt ih mŭt hlăm čar ih srăng mŭt mă bha, brei ih dưm klei hơêč hmưi ti dlông čư̆ Gêrasim leh anăn klei tăm pah ti dlông čư̆ Êbal. Amâo djŏ hĕ phung čư̆ anăn dôk nah dih êa krông Yurdan, ti yŭ êlan phă yang hruê lĕ hlăm ala čar phung Kanaan, dôk ti tlung, tlă anăp ƀuôn Gilgal giăm ana kyâo ti Môrê? Kyuadah diih srăng găn êa krông Yurdan čiăng mŭt mă bha ala čar Yêhôwa Aê Diê diih brei kơ diih. Tơdah diih mâo ala čar anăn leh anăn dôk hlăm anăn, brei diih răng ngă tui hlue jih jang klei bhiăn leh anăn klei mtă kâo bi êdah ti anăp diih hruê anei. Êlan kliăng klei hriăm hruê anei hlăm hdruôm hră Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 11, êlan 32: Brei diih răng ngă tui hlue jih jang klei bhiăn leh anăn klei mtă kâo bi êdah ti anăp diih hruê anei. Klei êmuh ksiêm mĭn: Ya dua êlan mdê mdê Y-Môis hưn mdah brei phung ƀuôn sang Israel čuăn ruah? Grăp mta klei ruah atăt truh kơ si klei knhal tuč jing? Dua boh čư̆ Gêrasim leh anăn Êbal bi hmô kơ si dua mta klei mdê mdê? Ya klei Y-Môis mtă mtăn kơ phung ƀuôn sang Aê Diê leh anăn kơ drei brei ngă? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, Y-Môis yua dua êlan klei hơêč hmưi leh anăn klei tăm pah čiăng bi ruê̆ kdrêč anei. Ñu klah čŭn đŭt khuăt hŏng phung ƀuôn sang Aê Diê kơ klei srăng truh ti anăp jing klei hơêč hmưi amâodah klei tăm pah hlăm ala čar Aê Diê ƀuăn, leh anăn dưm ti anăp phung ƀuôn sang Aê Diê tui si diñu pô čuăn gưt amâodah amâo gưt ôh kơ klei mtă Yêhôwa Aê Diê êlan 26 truh êlan 28. Ñu lŏ mñă mơh kơ sa hdră klei bhiăn mdê hĭn brei phung ƀuôn sang Aê Diê ngă hlăk diñu dưi mŭt mă bha ala čar Yêhôwa Aê Diê brei. Hdră klei bhiăn anăn ngă ti Sičem, plah wah čư̆ Gêrasim bi hmô kơ klei hơêč hmưi, leh anăn čư̆ Êbal bi hmô kơ klei tăm pah. 12 găp djuê bi mbha dôk ti dlông dua čư̆ anăn. Anôk tlung plah wah dua boh čư̆, Y-Yôsuê, phung khua ngă yang, phung Lêwi leh anăn phung khua dôk dơ̆ng mbĭt ti djiêu hip klei bi mguôp. Ti anôk anăn, phung Lêwi srăng blŭ kraih hŏng phung ƀuôn sang klei tăm pah wăt klei blŭ hơêč hmưi. Êdei kơ grăp boh blŭ tăm pah, phung ƀuôn sang ti čư̆ Êbal mđrăm mbĭt Amen. Msĕ snăn mơh, êdei kơ grăp boh blŭ hơêč hmưi, phung ƀuôn sang ti Gêrasim mđrăm mbĭt Amen hlăm hdruôm hră Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 11, êlan 27 truh kơ êlan 28. Hdră klei bhiăn mdê hĭn anei čiăng lŏ bi klă klei bi mguôp ti krah phung ƀuôn sang Israel hŏng Aê Diê, jing klei bi mguôp êlâo dih diñu tŭ ư leh hŏng Aê Diê ti čư̆ Sinai. Klei anei brei ƀuh grăp čô phung ƀuôn sang Aê Diê tơdah mŭt hlăm čar Kanaan thâo klă leh sơăi, tơdah ruah klei gưt asăp Aê Diê snăn êlan klei hơêč hmưi dôk guôn diñu ti anăp. Ƀiădah tơdah diñu amâo gưt asăp Aê Diê, kkuh kơ rup yang mkăn, snăn êlan atăt kơ klei tăm pah kăp dôk guôn diñu leh mơh. Y-Môis mtô phung ƀuôn sang Aê Diê tinei brei ƀuh klei hơêč hmưi leh anăn klei tăm pah amâo djŏ ôh jing dhut čuăn êlâo leh kơ grăp čô mnuih, ƀiădah hlue si klei grăp čô mnuih čuăn ngă. Klei čuăn ngă mdê mdê atăt kơ êlan klah mdê mdê, amâodah êlan klah atăt kơ êlan hơêč hmưi, amâodah êlan klah atăt kơ êlan tăm pah, kluôm dhuôm amâo mâo êlan krah wah ôh, grăp čô ruah knŏng sa êlan kơ ñu pô yơh. Boh sĭt, lu blư̆ drei ăt mâo mơh đa klei čang hmăng bŏ hŏng klei bi mklăk. Lu mnuih čang hmăng Aê Diê hơêč hmưi, ƀiădah ruah klei hdĭp mkrah lăn ala, mkrah jing phung đăo, si arăng jing pô ăt msĕ snăn mơh. Kyuadah amâo mâo ôh êlan plah wah ti krah klei hơêč hmưi hŏng klei tăm pah, snăn ăt kăn mâo mơh klei hdĭp mah bi lŭk hŏng ksueh, ti krah klei amâo mpŭ hŏng klei huĭ mpŭ, ti krah klei gưt asăp hŏng klei amâo gưt asăp. Y-Môis mtă mtăn kơ phung ƀuôn sang Aê Diê leh anăn kơ drei: Brei diih răng ngă tui hlue jih jang klei bhiăn leh anăn klei mtă kâo bi êdah ti anăp diih hruê anei êlan 32. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, klei hơêč hmưi amâodah klei tăm pah, ti êlan drei čuăn ruah êbat nao? Ti mông anei drei wah lač mđrăm mbĭt. Ơ Khua Yang, kâo čuăn ruah êbat êlan atăt kơ klei hơêč hmưi. Akâo kơ Khua Yang thiăm kơ kâo klei đăo ktang čiăng dưi êbat kjăp ti êlan kâo ruah leh. Amen. Klei hơêč hmưi adôk hlŏng lar, wăt lu dleh dlan kâo ƀuăn sĭt suôr, êbat êlan klei pap Khua Yang, hơ̆k mơak jăk jĭn hlăm klei pap Ama. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.